Ex qana' Qaawa', ex was wiitz'in, jun nimla sahil ch'oolejil cho'q qe, cho'q eere chejunilex li b'ar wi' wankatqex chiru li kutan a'in anaqwan miércoles waqxaqib' xb'e li po diciembre xkutankil li qana' Santa María Inmaculada Concepción xk'ab'a'. Li Santa María k'a'ut naq Inmaculada sa' xk'ab'a' naq a'an maak'a' junaq xmaak. Maak'a' junaq xtz'ajnil, junelik tuq'ixq, chalen sa' li xsiyajik toj reetal naq kik'ame' sa' choxa xb'aan li Qaawa' Yos. Sa' li chaab'il esilal li xqab'i anaqwan, xwulak jun xtaql li Yos rik'in, a'an li ánjel Gabriel, naq xye re naq sahaq sa' laach'ool, at Mariiy. Chuxre? Ut a'in chan li Santa Maria, chan kiru chan sa' xch'ool li Santa Maria, k'a'ru xyaalalil li sahil ch'oolejil li nakak'e we? Xb'aan naq li Dios chux re li Santa Maria x'ilok chaq sa' laa b'een. Xatka'ya chaq li Qaawa' Dios, chan li ángel. Tatkanaaq sa' yu'am, taawanq jun aak'uula'al, Jesus taak'e choq' xk'ab'a'. Chux re li Santa Maria. Ab'anan li Santa Maria ki'ok xk'oxlankil chan kiru naq wanq a'an. Laa'in ink'a' ninnaw ru winq, yaal tz'aamanb'il xb'aan jun li winq aj Jose xk'ab'a'. Yab'anan toj maji' neke'wank sa' wiib'al. Maji' neke'xnaw ruheb' sa' wiib'al. Yalaman tana jun li na'leb' naqatzol chi jo'ka'in naq qayehaq anaqwan eb' li saaj al rik'in li saaj ixq aj junpaat neke'wank sa' wiib'al, yab'an li Santa Maria moko kama'an ta. Xra li xyu'am chiru li Dios, malaj xra li xyu'am cho'q re li Qaawa' Dios. Sa' li kutan chaq a'an wankeb' ajwi' chaq naab'aleb' li tuq'ixq kama'anaq sa' li xyu'am chaq a'an naq Kab'laju chihab', oxlaju, kaalaju, o'laju chihab', wankeb' ajwi' chaq tuq'ixq sa' li hoonal a'an, yal b'anan li Qawa' Dios ki'ilok chaq sa' xjunkab'al Qawa' Joaquín ut Qana' Ana. A'an a'an li xnimal li sahil sa' li qach'ool laa'o naq li Santa Maria maak'a' xpaaltilal. Ch'olch'ooq chiqu naq us ta naab'aleb' li komon qayehaq li jalan paab'aal neke'xye naq li Santa Maria naab'al xkok'al xwank. B'ar sa' li qar raatin li Dios wank a'an? Maak'a'. Neke'xye que es que li Santa Maria xwank jo'kin ink'a'. Jo'kan naq xye naq Inmaculada. Inmaculada naraj naxye naq maak'a' xpaltilal. Naraj naq maak'a' xtz'ajnil. Jo'kan naq li Dios kiril chaq li xyu'am li Santa Maria. Jo'kan b'i' wiib' oxib'aq li na'leb' pe'yaal chirix li xloq'laj aatin li Qaawa' Jesus li xqab'i anaqwan. Li Santa Maria a'an xna' li Jesus ut qana' ajwi' laa'o. Ink'a' us naq too'aatinaq chirix, chanchan naq wi too'aatinaq chirix li qamama', xb'aan naq li qamama' a'an xooxk'iiresi ut wi tqatz'eqtaana, ani puk'i' chi li qamama' chi jo'kanan. Li Santa Maria a'an xna' li Iglesia ut qana' ajwi'. Jo'kan naq, sahil ch'oolejil cho'q eere sa' li kutan a'in anaqwan, Qaawa' Dios taxaq chib'eresinq eere. Laa'ex li wankex aran toj Estados Unidos, Qawa' Dios taxaq chi wanq eerik'in junelik, a'an taxaq chi b'eresinq ajwi' eere. Yaal naq najt wankex yab'anan, chiqu laa'o najt, pero chiru li Qawa' Dios maak'a'jik naq nokooril li Qaawa'. Sahil ch'oolejil cho'q eere. San José ut li Santa Maria, sa' lix tenamit Nazaret lix k'ab'a', sa' lix tenamit li Qawa' Rey David, Belén lix k'ab'a' b'ar xyo'la li Jesus. Naq wankeb' aran, kitz'aqlok chaq ru. xna'ajeb' keto. Naq wankeb' aran, kitz'aqlok chaq ru xyo'lajik Jesus sa' xna'ajeb' keto. Naq wankeb' aran, kitz'aqlok chaq ru xyo'lajik Jesus sa' xna'ajeb' keto. Xkoheb' li neb'a' chi rilb'al lix yo'la, kixk'e xmataneb.